Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 18 tarík Februari 2025, mongolbaror hóborot istekbal gorá zar onorá beggúnore. Aijjar hóbor loi onorár fúañti así añí Jamil. Foóila cúrut sai aijjar Onor Vision hóboror surhí ókkol. Paikkáfot military council e drone hámela gorí gór ókkol zali diyé. Busidongor uttore Penzi farat mazé táke dé Rohingya ókkolore farattú niyoli zaibólla Mog bagi ókkole hukum goijjé. Mondu Laracor Rohingya ókkol farat mazé zai no fari hálot bicí hóraf ói zargói dé hétolla modotor dorhar óiye. Boidecór hóboror surhí. Israel ar Hamas loiyóre ceasefire gorí larái bon gorí baade Hamasor commander ekzon mari félaiye. Hóboror húlasa. Arkan Aikka Futon Mengla farat mazé military council e 20 baror uore hámela goríyore hátan gór furat di félaiye. Ehón Aikkafot military council e dhoóñr átiyar ar drone ókkol hámela gorónor zoriya farat mazé gór ókkol furi zargói buli Aikkafottú Rohingya ekzone hoiyé dé híyan zana giyé. Military council e Aikkafore eri di no zaibólla navy, jet plane, drone aró héndilla sóru saman ókkol estemal gorér. Bicí doromoro hámela gorér. Ze hámela gorér híbat mazé pablik ókkolor górot mazé foriyóre gór duar ókkol luksán ói zargói, ar manúic ókkoló mori zargói. Aikkafor Wapu farat mazé 2025 son goto Januari macór 15 tarikor din raitor 3 baze military council e jet plane loiyóre bumbari gorí gór ókkol furat di félaiye dé híyan zana giyé. Abar Januari macór 17 tarikor din beinna 9 baze 45 minitor mazé military council e Punai Sueng town mazé Bongdula farat dhoóñr átiyar ókkol mariyóre háñtto goru mari félaiye dé híyan zana giyé. Busidongor uttore Penzi Guangot mazé Badaga farat mazé asé dé Rohingya ókkolore farattú niyoli zaibólla Februari macór 16 tarikor din atokbadi Mog bagi ókkole hukum goijjé. Mog bagir 50 zoinna dahái uggúa Badaga farat mazé aiyóre murubbi ókkolore eskulot mazé mitingot dahái góttu neli zagói foribó dé híyanor babute hotá hoiyé dé híyan zana giyé. Mitingor cúrut mazé hoiyé dé atokbadi Mog bagi ókkole zendilla hoó héndilla mana foribó hoiyóre, ar tuáñrattú honó sual goríbar nái buli hoiyóre juab diyé dé híyan zana giyé. Mog bagir neme neme uzzone aró hoiyé dé military council ar Rohingyar honó átiyari guruf loiyóre sáan no dibálla hukum goijjé. Military council ar Rohingyar honó átiyari guruf loiyóre sáan dódde óite gile tuáñrare bicí zulum ottasar goríyum buli hoiyóre atokbadi Mog bagi ókkole dómok diyé dé híyan zana giyé. Ar tuáñrattú military council ar Rohingyar átiyari guruf dorhar nái buli hoiyóre farar murubbi ókkol ar faralla ókkol neliyóre hórtal gora foribó hoiyóre atokbadi Mog bagi ókkole hukum goijjé. Híyar baade Februari macór céce 28 tarikor bútore farare háli gorí dibálla hoiyé. Thaim diyé dé héçe bútore honó Rohingyare zodi farat mazé lot faile Mog bagiye dóri loi zaiyóre sáza dibó buli hoiyé. Ehón Fendi bazaror fosímottú farar manúic ókkol al zobinot mazé toitta bacá baniyóre táikke. Atokbadi Mog bagi ókkole hítarare oinno ekkána noiya zagat mazé lori zaibólla hukum goijjé. Penzi fara hoóde híyanot mazé 500 táñtañti Rohingya ókkolor gór duar ókkol asé. 2017 sonot mazé Bormar military ókkole genocide goilleyó farat mazé Rohingya ókkol duk hoctho goríyore basi asé dé hítarare ehón atokbadi Mog bagi ókkole bicí zulum ottasar gorér. Mog bagi ókkolor hókumotor tolla boniyóre nizor baf dadar dinna woton félaiyóre hoçé zaiyum hoói Rohingya ekzone ocántir sáñte Onor Visionor mazé hoiyé dé híyan zana giyé. Arkan Mondu ar Busidong townot mazé Rohingya ókkol asé dé hítarare atokbadi Mog bagiye nizor farat mazé wafes zaito nodi, ek zagattú ek zagat loitto soitto nodódde hétolla dhoilla bodhoilla biyaram loiyóre mukabela gora forer. Ar hána thík nai dé hétolla buli, sáf faní nai dé hétolla, gar sehéto bála nai. Ehón hítarattú bicí modotor zorurot óiye dé híyan essa náki. Maungdaw tounot asé dé Rohingya ókkolóttu ham horos gorí nofaredde hétolla háite loite bicí muckil ói giyégoi. Ehón Rohingya ókkol ek farattú arek farar mazé zaite bicí muckil ói giyégoi. Fottí farar biris ókkol, ful ókkole ziín accíl híin Mog bagiye larái goijjé dé thaimor mazé báñgi súri luksán gorí félai dé hétolla ek farattú arek farar mazé zaiyóre ham horos goitté bicí muckil ói giyégoi. Hétolla bóliyoré háite loite bicí dukkót fori giyói. Busidong tounot mazé Rohingya ókkol asé dé hítarattú nizor farar mazé zai faron mane bicí dorhar óiye. Nizor farar mazé zai nofarí, hána fina, dabai ucúd thaim mozin nofonor zoriya hálot bicí hóraf ói giyégoi. Zodi larái solgór Rohingya ókkol ehón nizor farar mazé zai farilé, Rohingya ókkolór zeto dhoilla muckil ókkol asé híin beggún asté asté homi zaibói dé híyan larái solgór Rohingya ókkole acá gorédde híyan zana giyé. Boidecór hóbor. Israile Hamas ar Hizbullah dunú guruf loiyóre ceasefire gorí larái bon gorí baade Lebanonor Sidom elakat mazé drone hámela gorí Hamasor fouzi komandar ekzon mari félaiyé dé híyan zana giyé. Israilor raza Benjamin Netanyahuye hoiyé dé, Folostini ar Hamase honókiye Gazzar mazé hókumot gorí nofaribó. Gazza hoóde híyanoré alok ekkán zaga bana foribó hoiyóre Amerikar Donald Trumpor hañsé wada diyé. Amerikar boidecór wazir Marco Rubioye Gazzar Folostini ókkol lari félaibólla kucíc gorédde híyanot mazé Israilor raza Benjamin Netanyahu loiyóre dola óiye dé héçe bicí taarif gorí baade Saudi Arob zaibo hoiyé dé híyan zana giyé. Gazzat Israile larái gorí 48,271 zon Folostini mari félaiyé. Aró 111,693 zon Folostiniye zohóm faiyé. Israil ar Hamasor laráit goto 7 tarík Októbor 2023 lóti 1139 zon mari félaiyé dé asé. Aró 200 zonor uore dóri loigiyé dé asé dé híyan zana giyé. Aijjar hás hóbor óiye dé eddúr, ar bícon soóya ar fúnoya beggúnore cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.